Mfumu wa wazifumu lero ndabwera nkhani yokhuzana ndi mnyamata wa ku Malawi amene anazipha yekha ku South Africa poziponyera m'madzi kuchoka pa bridge. Mnyamata ameneyu dzina lake ndi Blessings Sintowe, amachokera ku Malawi ku Kalonga koma amakhala mu dziko la South Africa. Omwe ndi mmene zilili. Blessings Sintowe ankapanga business yake ku Malawi yogulitsa mu shopu yakeyo anamusiyira ni m'bale wakeyonso anapita ku John. Ndiye iye uja wakhala kuthamanga mu shopu muja koma zinthu sizimatheka. Zotsatira zake shopu ija idatha moto unabalalika, adasowa zochita. Kenako adapanga chiganizo chopita ku Mzuzu. Atafika ku Mzuzu kuja china chilichonse chinali bwinobwino, anambopeza maganizi ndizi, kenako adambopeza zibwezi. Anambogonana ndi azikazi a mu Mzuzu. Zotsatira zake azikazi a mu Mzuzu aja anampasa matenda aboma. Kenako moyo wake udasintha, adayamba kulezera, adayamba mangosintha azikazi chifukwa chakuti anabalalika. Zotsatira zake nzake wina amene ali ku South Africa adamuona Blessings kuti akuvutika, adapanga chiganizo chomuyitana ku John, koma sankadziwa kuti nzake uja adasintha. Zotsatira zake Blessings adapangisa passport ndipo ku John kuja adapita. Atafika mwezi woyamba anakhala bwinobwino, koma mwezi wachiwiri anayamba kuonesana khalidwe lake losakhala bwino, anayamba kupanga za azikazi kumalezera mosakhala bwino. Ndiye nzake uja akamulangiza iyeyu sankava, kumulangiza sankava. Zotsatira zake anzake aja adaropa, adapanga chiganizo chomulumizanso ku Malawi. Kenako adambosonkherana ndalama zomudulira tikiti, ndipo ndalama zija zidakwana anakadula tikiti. Blessings chongomva kuti anzake aja amudulira tikiti sizinamvekere bwino, anangochoka nyumba kuja kupita pa bridge ndi kukaziponyera m'madzi. Munali mu March 2026 ndi pamene zinachitika zimenezi. Ndiye thupi lake lafika dzulo ku Malawi kuno. Ndiye ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mutengepo uphunziro. Akuluakulu musanayitane munthu ku John, mfufuzeni kaye kuti anali mwa mmuja kapena anasintha. Munkacheza naye zaka zambuyo, ndiye zaka zikamapita munthu samasintha. Makamaka munthu uja akamakula famadzifunsa yekha, ine ndiye ndikukula ndibe china chilichonse. Zotsatira zake amamba kuba pofuna kuti akhale ndi zinthu, amambopanga zinthu zosalongosoka pofuna kuti apeze zinthu. Akuluakulu musanayitane munthu ku John, mfufuzeni kaye. Famkulu uyuyu sankaziwa zimene akupanga Blessings, ndi anazitengera mavuto, anazitanira mavuto. Zotsatira zake zimenezi ndi zinthu zopweteka kwa mayi aka Blessings, mwana wawo upita ku John, zotsatira zake akubwera mu body bag. Ndi zinthu zopweteka kwambiri.